Sonnet dédicace. Au temps païen, toujours devant les temples fume l'hécatombe, des dieux apaisant le cours. Vénus veut sans ramier, Jupiter sans bureau. Pour ma déesse, moi, je n'ai rien qu'une plume. Et j'ose dans l'azur, dont l'encens fait la brume, chez les Olympiens, m'élever jusqu'à vous. Et sur le blanc autel de vos divins genoux, déposer en tremblant l'exode d'un volume. Votre nom tutélaire au frontispice, lui, chaque sonnet l'enchaîne au sonnet qui le suit, tel un bracelet d'or dont la graffe est fermée. Par vos perfections, mes défauts sont couverts, et sur votre portrait, sans chassant camé, rayonne la beauté qui manque dans mes vers. Mille chemins, un seul but. Hôte pour quelques jours de votre beau domaine, voyant le gai soleil qui dort le matin, perce d'un rayon les feuilles de satin, je descends dans le parc et tout seul m'y promène. On pense aller bien loin, mais tout sentier ramène. Il vous a montré le village lointain, à travers prés et bois, par un contour certain, portique où César et Milègue le remènent. La blanche villa, votre temple d'été, où l'âge du fardeau de la divinité, vous daignez n'être plus que la bonne princesse. Ainsi fait mon esprit, trompé dans ses détours. Il croit poursuivre un rêve interrompu sans cesse, et devant votre image, il se trouve toujours. Ne touchez pas au marbre. Il se peut qu'au musée on aime une statue. Secret idéal par Phidias sculpté. Entre vous, il n'est comme une intimité. Vous venez. La déesse, à vous voir, s'habitue. Elle est là, devant vous, de sa blancheur vêtue. Et parfois on oublie, admirant sa beauté, la neigeuse froideur de la divinité, qui, de son regard blanc, trouble, fasciné tue. Elle a semblé sourire, et plus audacieux, on se dit, l'immortel est peut-être une femme. Et vers la main de marbre, on tend sa main de flamme. Le marbre tressaillit, la foudre gronde aux cieux. Vénus est indulgente, elle comprend, en somme, que le désir d'un dieu s'allume au cœur d'un homme. Baiser rose, baiser bleu. À table, l'autre jour, un réseau de guipures, comme un filet d'argent sur un marbre jeté, de votre sein voilant à demi la beauté, montrait, sous sa blancheur, une blancheur plus pure. Vous trôniez parmi nous, radieuse figure, et le baiser du soir, d'un faible azur teinté, comme au contour d'un fruit la fleur du velouté, glissait sur votre épaule, en minces découpures. Et la lampe allumée se mêlant en jeu, posait un baiser rose auprès du baiser bleu. Tel brille au clair de lune un feu dans de l'albâtre. À ce charmant tableau, je me disais,
rêveur, jaloux du reflet rose et du reflet bleuâtre. Votre heureux reflet, s'ils savaient leur bonheur. La vraie esthétique. Nous causions sur le beau, lui savant, moi poète. Au galbe de l'amphore, il préférait le vin. Il appelait le style un grelot creux et vain, et la rime, un écho dont le sens s'inquiète. Je répondais, la forme aux yeux donne une fête. Qu'il soit plein de faleurs ou d'eau prise au ravin, qu'importe. Si le verre a le profil divin, parfum envolé, reste la cassolette. Vous écoutiez, rêveuse, et mon œil, voyageant, pendant que je cherchais un argument quelconque, suivait, sur les coussins, vos beaux pieds s'allongeant. Tels les pieds de Vénus sur le bord de sa conque, une écume de plis caressait leur contour, il semblait murmurer. Le vrai beau, c'est l'amour. Bonbons et pommes vertes. Comme un enfant gâté, gorgé de sucreries, se rebute et convoite avec des yeux ardents la pomme acide et verte où s'agacent les dents, l'âpre fruit de la haie, les nèfles aigris. Vous avez en horreur le miel des flatteries, les fades madrigaux dans la bouche fondant, bonbons, plâtre au dehors et sirop au dedans, et ne prenez plus goût qu'au fiel des railleries. Vous préférez aux fleurs les piquants des chardons, demandant qu'on vous blâme et non pas qu'on vous loue. Vous que le ciel se pleut comblé de ses dons. Par où vous attaquez, je ne sais, je l'avoue. Et laissant retomber mes flèches au carquois, je vous désobéis pour la première fois. Le pied d'Atalante. Ce petit pied, plus vif que le pied d'Atalante, qu'Atrianon vantait vos amis assemblés, sans la courbée marchant sur la tête des blés et qui fait de l'oiseau trouver l'aile trop lente. Ce pied que l'amour suit sous la robe volante et qui ne laisse pas dans les chemins sablés la trace qu'à jamais garde les cœurs troublés. Vous m'en avez promis l'empreinte ressemblante. Comme serre-papier sur mes vers se posant, de l'étroit brodequin la semelle d'ivoire empêchera le vent d'emporter mon grimoire. Et mes vers germeront sous ce poids caressant, comme on voit dans un pré que foule une déesse, naître et s'ouvrir les fleurs sous le pied qui les presse. Les traînes du poète. Pour vous, au jour de l'an, je rêvais quelques traînes. Moi, le rêveur obscur, ennemi à votre corps. Un respect prosterné mêlé d'un humble amour, cet homme joyeux dans les craintes d'une reine. Que peut lever rampant pour l'étoile sereine, le
caillou pour la perle, de l'ombre pour le jour. L'étoile ignore l'homme et, de son bleu séjour, le soleil ne voit pas la terre qui l'entraîne. Mais vous, dont la douceur attendrit la beauté, parfois de cet Olympe où trône la déesse, vous abaissez sur nous un regard de bonté. Et vous respirerez, indulgente princesse, ce pauvre grain de nard, mon unique trésor, que font brûler mes vers, comme un encensoir d'or. Les déesses posent. Parfois, une déesse pose, hébert du moins son éventé, entreouvrant son voile argenté dans un reflet d'apothéose. Votre portrait prouve la chose par son air de divinité. César y mit la majesté et Vénus le sourire rose. Des perles à l'éclat tremblant ruissellent sur votre col blanc comme des gouttes de lumière. Mais si le collier vous manquait, vous seriez dans une chaumière, reine encore avec un bouquet. D'après Vanutoli, à la Piazzetta, sous l'ombre des portiques, Vanutoli nous montre, en leur costume ancien, d'hommes et jeunes gens l'air patricien, causant entre d'amour ou d'affaires publiques. Hors du cadre, évoqué par des charmes magiques, on croit voir des portraits de Giorgio Néotitien, qui, sous le velours noir du lot vénitien, ébauche, comme au bal, des intrigues obliques. Les pigeons de ces marques s'abattent à leurs pieds, avec recoulement et frémissement d'ailes. Près des galants trompeurs sont les oiseaux fidèles. Seigneurs, dames, pigeons, par vous sont copiés d'une touche à la fois si libre et naturelle qu'on dirait le tableau fait d'après l'aquarelle. L'égratignière. Quand vous vîntes au dimanche, on déesse parée, avec tous vos rayons éblouir votre cour. Chacun disait, voyant ce buste au pur contour, c'est Vénus de Milo d'une robe accoutrée. Mais votre épaule était d'un trait rouge effleuré, tel le ramier blanc-seigne au cerf de l'autour, tel rosé la neige au premier feu du jour, le carmin s'y mêlait à la pâleur nacrée. Quelle audace à rayer ce marbre de Paros. Vous en donniez la faute à l'épaulette étroite, et moi j'en accusais la flèche d'or de rose. Il vous visait au cœur, la pointe maladroite, car le dieu tremblait fort devant tant de beauté, n'atteignit pas le but et glissa de côté. La mélodie, l'accompagnement. La beauté, dans la femme, est une mélodie dont la toilette n'est que l'accompagnement. Vous avez la beauté,
sur ce motif charmant, à chercher des accords votre gosse étudie. Tantôt c'est un corsage, la copardie, qui s'applique au contour, comme un baiser d'amant. Tantôt une dentelle au feston écumant, une fleur, un bijou qu'un reflet incendie. La gaze et le satin ont des soirs triomphants, d'autrefois une robe avec 2 plis de moire, aux épaules vous met 2 ailes de victoire. De tous ces atours ajustés au bouffon, orchestre accompagnant votre grâce suprême, le cœur, comme d'un air, ne retient que le thème. La robe pailletée, quelle toilette hier, une robe agrafée d'un nœud de diamant, air tramé, en tissu. De ses doigts d'argent la lune avait cousu le paillon qui luisait sur la jupe étoffée. D'étoiles en brillant négligemment coiffées, vous redonniez des feux à chaque éclair reçu. Titania semblait à votre insu avoir semé sur vous tout leur écrin de fée. Sous les fils de la Vierge, aérien réseau, tel, dans les prés blancs, brille la goutte d'eau, ou la rosée aux fleurs, quand l'aube les iris. Reste d'un deuil de cour, un trait noir circulait sous ce scintillement, pareil ce filet qui tourne dans le pied des vers de Venise.